Adam lagi apa? Hah? Di mana? Kenapa? Bos, yang ada motor. Sini nih. Iya, nanti kalau ada kereta api di sana mah, kalau sekarang bahaya bisa ketabrak. Iya. Sekarang kan belum ada bau, ini bau itu bus selokan. Di sini nunggu. Nunggu apa? Nunggu kereta api. Adam nunggu kereta api, Adam. Lihat ke kanan, bisa ada motor. Lihat tuh ke kiri ada motor. Gak kelihatan ya? Belum? Tuh, Dam, banyak, Dam. Udah kelihatan belum? Udah kelihatan belum? Oh iya, kelihatan. Kelihatan ya? Tuh, kelihatan tuh. Tuh, Dam, kelihatan, Adam. Ngebut. Ngebut? Sayang, Di depan. di depan yuk. Tadi orang naiknya di segitu dua. Oh iya, Ada kesuka dia segitu satu. Iya. Ada naiknya di segitu dua. Ada naiknya di mana? eksekutif 2. Kan benar itu kan. Iya. Oh, Up. Jauh ya, ngebut. ngebut. Tapi kereta api yang itu kalau pindah di depan berarti jadi segitu dua. Jadi berapa? 2. Ya. Ana menanya. Ya, Terus? nggak tahu saja itu kan orang tuanya. Nanti kalau dapat uang 10 juta, nanti kata orang tuanya, nanti ketahu saja bisa naik kereta. Oh asik dong, banyak duitnya. Tapi ayah nggak punya uang? Tapi ketahu saja sama nggak kerja. Sama kayak ayah kerjanya. Iya. Tapi Saya ayah dapat nggak punya uang. 10 juta. Supaya naik kereta di situ tuh. Oh itu? Kereta Bogor. Iya. Atau kerja Jakarta. Yuk. Oke.